بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дерс мащӏэ пыдощэжри, щӏэныгъэлӏым нобэ къиӏэтыну псалъэмакъыр, псалъэр зытеухуар ӏуэхушхуэ. Акъидэм и нэхъ ӏуэхушхуэхэм щыщ. Абы щыгъуэм абы теухуауэ зэтемыхуэныгъэ куэд щыӏэ. Зэтемыхуэу куэд жызыӏа щыӏэ. Абы теухуауэ псалъэмакъ ӏэджи къохъу. Аращи, пэжыр къэтщӏэн хуей, пэжыр зэхэтхын хуей. Итӏанэ япэ дыдэ муслъымэн диным къыхэхъухьа зэгурымыӏуэныгъэр япэ дыдэу къыздежьар мис мы ӏуэхугъуэра, нобэ дызэджэнура. Яни иман теухуауэ, иманыр зиӏысыр дауэ къызэрыгурыӏуэнур? Цӏыхум иман бгъэдэлъщ е бгъэдэлъкъым. Мыр муслъымэнщ, мыр джаурщ, мыдрейр фасикъщ жыхуиӏа мис ар дауэ къызэрыгурыӏуэнур? Мис абыхэм теухуауэра. Абы дыкъевгъаджэ. Среди основных принципов людей сунны то, что религия и вера есть выражение и действие. Выражение сердцем и языком, и действие сердцем, языком и членами тела. И вера возрастает с послушанием и уменьшается с неповиновением. Несмотря на это, мусульмане не считают неверующими в результате совершения ими ошибок и грехов, как это считают хавариджи. Наоборот, братство по вере остается твердым, несмотря на ошибки, так как Аллах Возвышенный сказал в аяте о наказании: «А кому будет прощено что-нибудь его братом, то следование по обычаю и возмещение ему во благе, выплате денег за пролитие крови. Если бы два отряда из верующих сражали, то примирите их. Если же один будет несправедлив против другого и отказывается принимать мир, то сражайтесь с тем, который несправедлив, пока он не обратится к велению Аллаха. Если он обратится, то примирите их по справедливости и будьте беспристрастны. Ведь Аллах любит беспристрастных. Верующие ведь братья, примиряйте же обоих ваших братьев». Люди сунны не совсем лишают преступившего закон мусульманина веры, и они не верят, что тот навсегда останется в аду, как это заявляет Мутазиля. Напротив, они верят, что преступивший входит под определение веры, так как Аллах сказал: «И освобождайте раба верующего». Он не выходит под определение абсолютной веры, так как Аллах Возвышенный сказал: «Истинно верующие только те сердца, которых страшатся, когда поминают Аллаха в их присутствии, полные благочестия. А когда читается им его знамения, они увеличивают в них веру и полагаются на своего Господа». И как посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха, сказал: прелюбодей лишается веры, когда совершает прелюбодействие, вор лишается веры, когда крадет, пьяница лишается веры, когда он пьет. Любой, кто выставляет на показ, чтобы привлечь внимание людских глаз, лишается веры. И говорится: он верующий с неполной верой, или он верующий по его вере и преступивший по его греху. Поэтому его вере не дается определение абсолютно и не лишается он ее полностью. طيب. Угурыӏуа? Хьэмэ зэпкърыхыжын хуей? طيب. Иджы а иджыпсту къызэджам хуэмурэ дыкъеджэжын, хуэмурэ дыкъеджэжурэ зэпкърытхыжын. Аращи, иджыри зэ хуэмурэ къыщӏэдзэжи къеджэ. Среди основных принципов людей сунны то, что религия и вера есть выражение и действие. Выражение сердцем и языком, и действие сердцем, языком и членами тела. طيب, سبنس. أهل السنة والجماعة. أهل السنة والجماعة. يعني سنة تيت جماعة كت. أو цӏыхухэм я акъидэм, я фӏэщхъуныгъэм и лъабжьэхэм щыщ, يعني лъабжьэ ину ахэр зытетхэм щыщ мис мыхэрщ. Сыт зытетыр? Динри иманри мис мыуэдэу зэхэлъщ. Псалъэкӏэрэ лэжьыгъэкӏэрэ. Псалъэкӏэрэ лэжьыгъэкӏэрэ. طيب. Динри иманырщ. Дин жиӏэм дауэ къикӏыр? Хьэрып псалъэщ ар. Дин. Куэдрэ къыдогъэсэбэп. Сыту пӏэрэ абы къикӏыр а дин псалъэм? А? Езым и купщӏэкӏэ. Дин жиӏэмэ, зыгуэрым уедэӏуэн жиӏэура? Уи щхьэр ехьэхауэ зыгуэрым уедэӏуэн, зыгуэрым зыхуэбгъэлъэхъшэн жиӏэура? Бзэкӏэ ара абы къикӏыр, хьэрыпыбзэм ара къикӏыр. Мыдкӏэ иужькӏэ къагъэсэбэпу зэрыхъуар Аллахьым унафэ зэрищӏа жиӏэурэ, Аллахьым и унафэм динкӏэ йоджэ. Аллахь унафэ жиӏэурэ. Къыбгурыӏуа? Аллахь унафэр ар дин. Динри иманри. Иманыр ар икӏи хьэрып псалъэ. Ара? Дауэ къикӏыр? Иман бгъэдэлъ жаӏэмэ сыт къикӏыр? И фӏэщ мэхъу жиӏэурэ. Фӏэщхъуныгъэ бгъэдэлъ. Икӏи ара иман жиӏэмэ, бзэкӏэ хьэрыпыбзэм и фӏэщ хъун жиӏэурэ, зыгуэр игъэпэжын, зыгуэр и фӏэщ хъун. Ар хьэрыпыбзэра, ауэ хьэрыпыбзэ кърахыу, хьэрыпыбзэр щыӏэурэ диныр къэкӏуауэраӏэ. Ауэдэу щыщыткӏэ диныр къыщыкӏуам де а хьэрыпыбзэм псалъэ гуэр къыхехри, езы диныр зэрыхуейм хуэдэу къегъэсэбэп-тӏэ. Зыгуэрхэри щӏегъуж абы. Мы псалъэр, мы псалъэм къикӏыр тэмэм хъун папщӏэкӏэ зыгуэрхэр хэлъын хуей, зыгуэрхэри хэлъ хъунукъым, жери зыгуэрхэр щӏегъуж. Мис мыбыи щӏигъужа диным. Иманыр фӏэщхъуныгъэ къудейкъым, атӏэ зыгуэрхэри щӏегъу диным. Аращи, лӏо жиӏа щӏэныгъэлӏым къеджэжыт иманыр слова жиӏэрэ. Религия вера есть выражение и действие, выражение сердцем и языком. Псалъэкӏэрэ лэжьыгъэкӏэрэ зэхэлъ жытӏа. Иджы мис ар зэпкърыхыжын хуей. Псалъэр Тӏу мэхъу. Гум и псалъэ, бзэгум и псалъэ. Гум и псалъэ къыбгъэдокӏ. Ани гури мэпсалъэ. Ар зиӏысыр зэпкърытхыжыну. Бзэгум и псалъэ. Бзэгум и псалъэ сыт? Жиӏэн хуейуэ сыт? И пщэм дэлъыр иманым теухуауэ. Шэхьадэтитӏрэ? Лӏо ар шэхьадэтитӏыр. Ашхьэду ан ла илаха иллаллах, ва ашхьэду анна Мухьэммэдэн Расулуллах жиӏэра. Ар бзэм, бзэгум и псалъэра. Тӏэйб, лэжьыгъэ ара иджы? Лэжьыгъэри тӏу мэхъу. Гум и лэжьыгъэ, ӏэпкълъэпкъым и лэжьыгъэ. Гум и лэжьыгъэ, ӏэпкълъэпкъым и лэжьыгъэ. Гум и лэжьыгъэ сыт? Гум и лэжьыгъэр мис а къабзэу Алыхьым Алыхьым папщӏэ ищӏэн сыт исыр икӏи. Ибадэт щилэжьым и дей, и нэмэзри, и нэщӏри, нэгъуэщӏри Алыхьым папщӏэ къабзэу илэжьын, мис ар гум и лэжьыгъэ. Ар иманым щыщ. ӏэпкълъэпкъым и лэжьыгъэ сыт-тӏэ? Сыт? Нтӏэ, а диным хэт лэжьыгъэхэра? Нэмэзи, нэщӏи сыти. Ар псори иманым хеубыдэ. Псори хеубыдэ. Гум илъ фӏэщхъуныгъэри, а гур Алыхьым папщӏэ къабзэу щытын зэрыхуейр икӏи, мыдкӏэ бзэгум къипсэлъ а псалъэ шэхьадэтитӏри, ӏэпкълъэпкъым илэжь лэжьыгъэхэри псори икӏи иманым хеубыдэ. Иман жыпӏэмэ, ахэр псори къеубыд. Дауэ абы къикӏыр? Абы къикӏыр цӏыхур муӏмин жыпӏэн папщӏэ ахэр илэжьын хуейуэра? Иман бгъэдэлъщ жыпӏыфын папщӏэ зыгуэрым теухуауэ, мис а иджыпсту жысӏа ӏуэхугъуиплӏыр хэлъын хуейуэра? Ахэр хэмылъмэ-щэ, абыхэм ящыщ зыгуэр къэтмэ-щэ? Дауэ къэхъур? Джаур хъурэ? Къэтым елъыта, жаӏэ. Къэтым елъыта. Абыхэм щыщу зыри къэбгъанэ мыхъуну хэтщ абы. Зыгуэр къыщыщӏу щытмэ, зыгуэр гуэхумэ, иманым псори гуэхунущ. Ауэ зыгуэр гуэхуми, иманым псори мыджалэу яхэтщ абы зы ӏуэхугъуэхэр. Мис ар зыхэтзын хуей. Тӏэйб. А гум и псалъэмрэ гум и лэжьыгъэмрэ жыхуиӏэр нэхъ зэпкърытхыжу щытмэ, гум и псалъэр фӏэщхъуныгъэу илърэ гур мэлажьэ-тӏэ. Щыгупсысэм дей псалъэхэр ирикӏуэ хуэдэу щытщ. Гум ирижу. Ара? Цӏыху Гъусул зытелъыр. Щыӏэ гъусулыр? Къурӏэн еджэ хъунукъым, ара? Хуит еджэну Къурӏэн? А? Еджэ хъунукъым Къурӏэн. Ара зэрыпщӏэр? Гъусл зытелъри. Дэнэ деж здитыр? Ибн Хьэзм жиӏауэ. Ибн Хьэзм жиӏам мысым хабжэ, жаӏахэм хабжэкъым щӏэныгъэлӏхэм сытми къыгуагъэувуращ, мыри жиӏащ жиӏэу. Абы тепщӏыхь хъуну зэрыщытыр уеджэ мыхъунурэ, ара щӏэныгъэлӏхэм я нэхъыбэм жаӏар, ар зэхэгъэкӏауэ щытщ абы и ӏуэхур. طيب. Кӏуэ Ибн Хьэзм тӏэкӏу тӏэкӏу дыхэткӏия зи гугъэ тӏэкӏу вгъэщэбэж абы и ӏуэхур. Гӏайшэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам щеупщӏам жиӏэу, сыт гъусл умыӏыгъыу пщӏэну хъуну жиӏэу. Хьэджыр, тӏэуафрэ нэмэзыр жиӏэу. Къурӏэн сыт щыгъуи. Пегъымбар саллаллаху алейхи вассаламыр Къурӏэн сыт щыгъуи еджэу щытащ. Джунубу щыщымытым и деж, жери щыӏэ хьэдис. А? Щыӏэщ хьэдис. Ар абы теухуауэ щыт псалъэхэр. Гъусл телъу цӏыхур еджэ хъуну, Къурӏэн еӏусэ хъуну. Андезыншэра андез гугъущӏыр, гъусл телъра. Сытми ар къыщӏезгъэжьар Сэ псоми абы теухуауэ фызэтехуэ си гугъэ. Зыри жысӏэнтэкъым абы. Ар къыщӏезгъэжьар Ан-Нэуэуи а щӏэныгъэлӏым тхылъ иӏэт Аль-Азкар жери. Аль-Азкар. Абы и пэм дей зикрхэм тепсэлъыхьу Къурӏэн еджэ хъунукъым. Джунуб, джунубу щыт цӏыхур, гъусл зытелъыр жери. Ауэ и гум иригъакӏуэ хъунущ. Псалъэм хьэтыркӏэ Къурӏэным йоплъри, емыӏусу, нэгъуэщӏу телъ Къурӏэныр, е зыщӏыпӏэ дей тетха. Бзэтетыр и гум иригъакӏуэ хъунущ. Зыри къимыпсэлъым, нэгъуэщӏу и гум иригъакӏуэ хъунущ. Гукӏэ укъеджэн жыхуиӏэрэ, ауэ гукӏэ жыхуаӏэм кърагъэкӏыр сыт адыгэм? Тхылъым уемыджэу укъеджэн жаӏэурэ бзэгукӏэ къэпсэлъу. Аращи, гукӏэ укъеджэн жыхуиӏэр щыбгъэуэнкӏэ хъун зыгуэрэ жепӏэу щытмэ. Сытми ар щӏыжысӏар, мис абы ещхь жысӏэрам, абы пэгъунэгъу мис мис жытӏэр. Гум и лэжьыгъэр щэ? Гум и лэжьыгъэр ар а гум зигъэхъейуэ, зыгуэрым щӏэхъуэпсу е зыгуэрым щышыну мис ар зэрыщыт щытыкӏэхьэра гум и лэжьыгъэр жыхуиӏэр. Псалъэм и хьэтыркӏэ Алыхьыр фӏыуэ зэрилъагъур, Алыхьым зэрыщыгугъыр, абы и дей тобэ къызэрихьыжыр, фӏы гуэр ищӏэну нет зэритыр, гухэлъ зэрищӏыр. Мис ахэр псори икӏи гум и лэжьыгъэм щыщщ. طيب. Адэкӏэ. Итӏанэ зыр зым пыщӏэжауэ щытщ мы ӏуэхугъуэхэр лъагъурэ. Гум лэжьыгъэ щилъым и дей, гур щылажьэм и дей, ӏэмал имыӏэу а гу лажьэм ӏэпкълъэпкъыр игъэлэжьэну. Гур щылажьэм дей ӏэпкълъэпкъыр игъэлэжьэну. Гум дей ар къыздежьэ псорикӏи. Гур хуеймэ, ӏэпкълъэпкъри хуеину. Ауэ гур хуэмеймэ, ӏэпкълъэпкъри хуеину. Итӏанэ гур хуеймэ, ауэдэ къабзэу бзэгури хуеину, бзэгуми къипсэлъыну хуеину. Мис ара щӏыжаӏэр ахьлу суннэ уал джэмаам бзэгум къипсэлъри, ӏэпкълъэпкъым илэжьри, гум илъри псори зэгъусэнуи, псори зытехуэнуи, ахэр псори иманым щыщ щӏыжаӏэр мис ара. Къывгурыӏуа? Зыр зым имыгъэпцӏыжу, зыр зым имыкъутэжу щытынуи. Ар ара? Ар ара зэрыщытыр, ауэ ауэдэу щымытыр джаурщ жуигъэӏэнукъым лъагъуэ. Зэбу теш ар къытгурыӏуэну быдэу. Модэу щыщыткӏэ, нтӏэ ар зымылэжьыр джаурщ. Абы ящыщ гуэр къэзыгъанэр джаурращ, абы къикӏыр жызыӏэу унафэ зыщӏ щыӏэ занщӏэу. Абы хуэсакъын хуей. طيب ар зэхэдмых щӏыкӏэ, ахэр зэпкърыдмых ипэкӏэ иманыр зиӏисым теухуауэ нэгъуэщӏ гуп щыӏэхэм, нэгъуэщӏ сектэ щыӏэхэм жаӏар тщӏэн хуей. Ахьлу суннэ уал джэмаам сыт жаӏэр иманым теухуауэ? Итӏэ жытӏахэрэ гумкӏи уи фӏэщ мэхъу, бзэгумкӏи, бзэгумкӏи жыбоӏэ. ӏэпкълъэпкъкӏи уолэжь, щыри зэхэту жаӏэ. Ара нэхъыбэ щӏэныгъэлӏым жаӏэр. Ар япэрейра. Суннитхэм أهل السنة والجماعة нэхъыбэ щӏэныгъэлӏым ар я еплъыкӏэ. Щыри зэгъусэн хуей, щыми иманкӏэ йоджэ жаӏэ. Къывгурыӏуа? Етӏуанэрей гупыр. Етӏуанэрей гупыр Хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэр нэхъыбэ къиубыдыр. Имам Абу Хьэнифэ абы и мэзхьэбым итхэм я нэхъыбэм я еплъыкӏэ. Лӏо жаӏэ, иманыр ар гукӏэ уи фӏэщ хъун, жаӏэ, гукӏэ уи фӏэщ хъуныр. Уи бзэгукӏэ жыпӏэныр, а уи фӏэщ зэрыхъуар, мис а шэхьадэтыр къэпхьыныр. Лэжьыгъэр иманым щыщ ӏыхьэкъым, жаӏэ. Иман псалъэм хиубыдэкъым лэжьыгъэр. Ауэ лэжьыгъэ илэжьын хуей ӏэмал имыӏэу ӏэпкълъэпкъкӏи а диным къыщыкӏуахэр илэжьын хуей жаӏэ. Ауэ иман псалъэм хыхьэкъым, жаӏэ. Къывгурыӏуа? Япэрейтӏыр хэт абы жаӏам? Гукӏэ уи фӏэщ хъун, ар ӏэмал имыӏэу щытщ. Бзэгукӏэ къэпсэлъын, ари ӏэмал имыӏэу щытщ. Ауэ мыдрей ӏэпкълъэпкъым илэжьхэр, ар иман псалъэм хиубыдэкъым, жаӏэ. Къикӏым иман псалъэм ауэдэ. Ауэ абы къикӏым жыдоӏэ дэ иманым хиубыдэкъым жытӏэмэ, абы къикӏым цӏыхур абыхэм хуэсакъын хуэмейуэ. Хуэсакъын хуейщ, ауэ иман псалъэм хиубыдэкъым жаӏэ. Къывгурыӏуа? Абыхэм абы щхьэкӏэ мис ауэдэу лэжьыгъэр къызэрагъэкӏуэтам щхьэкӏэ, ӏэпкълъэпкъым илэжь ӏуэхугъуэхэр мыкӏэ къызэрыхахам папщӏэ языныкъуэхэр абыхэм мурджиӏэкӏэ йоджэ, хьэнэфихэм. Мурджиӏэ. Мурджиӏэ жиӏэм къикӏыр пщӏэрэ? Мурджиӏэ жиӏэм зыгуэр къыпыӏугъэкӏуэтын жиӏэурэ, зыгуэр къыкӏэрыгъэхун. Яни лэжьыгъэр къыкӏэрагъэхуат модрей ӏуэхуитӏми, а иманым и рукнхэм лэжьыгъэр къыкӏэрагъэхуати, мурджиӏэ фӏаща. Ауэ абы а мурджиӏэм щыщу яхэлъыр мащӏэ дыдэ. Ар зэпкърытхыну Тхьэм жиӏэщ. Къывгурыӏуа псалъэм къикӏыр? А псалъэ зэхэфхыу щытмэ, щытэ щыӏэ, мурджиӏэ псалъэ. Ауэ абы кърагъэкӏыр мис мыуитӏэ жысӏара. طيب ещанэр. Ещанэр каррамия жери щыӏэ зыгуэр. Аль-каррамия. Мыхьэр сыт къызэдбжэкӏыр? Тхылъым итын щхьа, итхэн щхьа жыпӏэ. Мыхьэр къызэдбжэкӏыр أهل السنة والجماعة еплъыкӏэ тэмэму къыдгурыӏуэн щхьэкӏэ. Мор тэмэму къыбгурыӏуэну мыдрейр умыщӏауэ. Хэт ар жызыӏар? Зыгуэр пщӏэну ухуейуэ щытмэ, а ӏуэхум и пхэнжым еплъ. Зэпхэнжитӏыр къэпщӏа иужькӏэ итӏанэ къапщӏэрэ? Хужьыр къэпщӏэн щхьэкӏэ фӏыцӏэри пщӏэн хуейӏэ. طيب. Лӏо жаӏэ каррамие. Иманыр ар бзэгукӏэ жыпӏэ къудейра жаӏэ. Цӏыхум сымуӏминщ жиӏамэ, ар муӏмин жаӏэ. И гумкӏэ и фӏэщ мыхъуу щытми. Тэмэм ар? А? Ар тэмэм, ауэ хьэ жаӏэн хуей хъуа ар абы, ауэдэ? А? Дэ абыхэм цӏэ къудейра зытращӏыхьыр, цӏэ фӏэщын фӏэмыщын теухуауэ. Сымуӏмин щыжиӏэкӏэ, муӏмин. А? Ара зытращӏыхьыр. Ауэ цӏыхум а псалъэр фӏэпщын папщӏэкӏэ хэлъын хуей ӏуэху зыбжанэ, абыкӏэ ирикъукъым. Ауэдэу абы зэрыжаӏэмкӏэ мунафикъри муӏминура ара? Мунафикъым и бзэгумкӏэ жеӏэ, ауэ и гумкӏэ и фӏэщ хъукъым. طيب. Еплӏанэ, хьэмэрэ? Еплӏанэ. Еплӏанэ аль-джабрие. Аль-джабрие. Блэкӏа псалъэ а цӏэр япэм. Дэнэ дей? Лӏот Джабрием жиӏауэ щыта. А местом псори предопределенно было, цӏыхум зыри воля имыӏэу. Цӏыхур зыри хуимыту, а? Ар Джабриера. Лӏо жаӏар Джабрием. Иманра гум илъ фӏэщ, гум илъ фӏэщхъуныгъэращ а зыра. Гукӏэ уи фӏэщ хъуа, ара? Уэ умуӏминра, уэ уи фӏэщ мэхъу, жо. Нэгъуэщӏ зыри хуейкъым, жаӏэ. А? Абыхэм яхэтщ уеблэмэ нэхъри езыгъэлейуэ иманыр ар Алыхьыр пцӏыхун къудейра, яни Алыхьыр зэрыщыӏэр пщӏэн къудейра. А? Щыӏэрэ щымыӏэрэ зэрыщыӏэр пщӏэмэ, уэ умуӏминщ, иман бгъэдэлъщ. Тэмэм ар? А? Ар тэмэму щытам иман зиӏэр къыпхуэщӏэнут. Къыпхуэщӏэн къыпхуэмыщӏэным и мызакъуэу и купщӏэм хэӏэбу щытмэ, хьэуэ, дэ къэтщӏэнра абы и закъуэм. Алыхьым и дей щымуӏмин, щымуӏмин, абыри зэхэдгъэкӏын хуей. Дэ тщӏэн хуей, Алыхьым и дей муӏмин дыщыхъури дыщымыхъури. А. Э? А мы дунейм къащу щытмэ, тетым я нэхъыбэм я фӏэщ хъуа. Я гум илъщ Тхьэ зэрыщыӏэр. Э? Ауэ абыкӏэ муӏмин хъуха. Э? Алыхьым и щыӏэныгъэ къудейр пщӏэныр ар ирикъукъым. Уеблэмэ ӏейм и къежьапӏэр ӏейр къэгъэхъунымкӏэ щхьэусыгъуэ нэхъ ин дыдэ хъу шейтӏан Иблисыр ищӏэӏэ Алыхьыр? Ицӏыхуӏэ Алыхьыр? Ецӏыху, уеблэмэ дэрэ нэхъыфӏу ицӏыхункӏэ хъун. Къурӏэнми къыщокӏуэ ар Алыхьым епсалъэу ар. Рэбби, си Тхьэ, жиӏэу, си Тхьэ, жиӏэу епсалъэу къокӏуэ Къурӏэным аят ӏэджи. Мыбы сыт къикӏыр? Абы къикӏыр ецӏыху Аллахь Тэхьэлэр. Ауэ ицӏыху щхьэкӏэ джаурым я нэхъ джаурыжщ ар. Арӏэ? Фирауни теухуауэ Мусэ сытыт жиӏэтэ? Уэ бощӏэ жиӏэт мыхьэр къезыгъэхар, мыхьэр зыщӏар Алыхьрауэ зэрыщытыр. Уэ бощӏэ, къыбгуроӏуэ. Ауэ итӏанэкӏи а къагурыӏуэр я фӏэщ хъутэкъым. Итӏанэ абы едэӏуэн хуейтэкъым, едэӏуэну. طيب, ар хэт жытӏа? Аль-Джабрия. Иужь дыдэу Аль-Му'тазила. Аль-Му'тазила. Ауэдэ гупи щыӏэ, абы лӏо жаӏа? Иманыр ар гукӏэ уи фӏэщ хъун, бзэгукӏэ уи фӏэщ хъуар жыпӏэжын а шэхьадэтыр ӏэпкълъэпкъкӏи диным жиӏэхэр бгъэзэщӏэн жаӏэ. Ара? Сыт дауэ жыхуэпӏэр? Суннитхэм ещхьщ. Суннитхэм къытехуэ хъуну жыпӏэра муӏтэзилитхэм? طيب. Абы айтӏур зэзэмыщхьэ иту зэбгъэдхын. Суннитым удэкъэпсу. Тэ? Ауэ зэрызэмыщхьэр сыт? Зэрызэмыщхьэр мис а нобэ къэхъу ӏуэхухэм теухуауэ къызэр. Мис а цӏэ фӏэщын фӏэмыщын теухуауэ цӏыхур джауру дапщэщ къыщылъытэн хуейр, дапщэщ лъытэ щымыхъунур. Мис абы теухуауэ зэрыщхьэщыкӏыр. Ахьлу суннэ уал джамаам цӏыхум гуэныхьышхуэ къихьамэ, абы щхьэкӏэ иманыншэ хъуӏым жаӏэ. Джаур хъуӏым жаӏэ. Жыхьэнэмэми зэикӏи къыхэмыкӏыу хэтынукъым жаӏэ абы щхьэкӏэ. Яни гуэныхьышхуэ къудейм папщӏэ. Мис ар Ахьлу суннэ уал джамаам я еплъыкӏэ. Гуэныхьышхуэ къызэрихьам папщӏэ иманыр къытетхым жаӏэ. А цӏэр къытетхым. Атӏэ муӏмин жыдоӏэ, ауэ иманыр сыт хуэдэ? Ныкъуэ. Яни ныкъусаныгъэ хэлъ иманым нэгъэса. А муӏтэзилэхэм сыт жаӏэр? А? Къыхэмыкӏыу игъащӏи хэтыну жаӏэ жыхьэнэмэм, ара? Гуэныхьышхуэ къэзыхьар. Ахърэтым. Дунягъэкӏэ дауэдэу абы зэрыхущытынур жаӏэ. Икӏи джаурӏым, икӏи муӏминӏым жаӏэ гуэныхьышхуэ къэзыхьар муӏтэзилэхэм. Атӏэ и кум дэтщ жаӏэ. Фасикъкӏэ йоджэ, ауэ фасикъыу ахьлу суннэм уэл джэмаам кърагъэкӏыраӏым, абыхэм кърагъэкӏ, атӏэ нэгъуэщӏ кърагъэкӏ, мис ар и кум дэтщ. Икӏи мымуслъымэну, икӏи мыджауру. طيب. Абыхэм ещхьщ мис а хъэуариджхэм я еплъыкӏэр икӏи. Зэхэфха абы я цӏэр, ара хъэуаридж? Сыт абыхэм я еплъыкӏэ? Цӏыхум гуэныхьышхуэ илэжьамэ, всё, джаур хъуа жаӏэ, диным икӏа. Ар джаурщ жаӏэ. Дунягъэкӏи джаур, джауру дыхущытынущ жаӏэ. Ахърэтми жыхьэнэмэ мафӏэм къыхэмыкӏыу хэтынущ жаӏэ, сыт хуэдизкӏэ и гум сыт имылъами, и бзэгумкӏэ сыт жимыӏами икӏи. Тобэ къихьыжми игъэзэжми. Тобэ къихьыж, къигъэзэж, абы теухуауэ сэ сызэхэхауэ, абы я псалъэ зэхэсхаӏым, ауэ ар къапсэлъ абы, ауэ ар къапсэлъ хъухэну, тобэ къэпхьыж къэмыхьыжым икӏи. طيب, къывгурыӏуа ар? Дапщэ зэрыхъур гупэ? Тху. Муӏтэзилэхэм я гъусэу хъэуариджхэри жыпӏэ хъуну. Къывгурыӏуа? Япэрейр ахьлу суннэ уэл джэмаӏэ, итӏанэ хэт жытӏа? Хьэнафийхэр, ара? Акӏэ Каррамия, акӏэ Джабрия, Аль-Муӏтэзилэ. Тэмэм. Нэгъуэщӏи щыӏэщ, ауэ мыхьэра нэхъ зи цӏэ къраӏуэ щӏэныгъэлӏхэр нэхъыбэу. طيب. أهل السنة والجماعة я лъабжьэхэм щыщ акӏэ къеджэт. И вера возрастает с послушанием и уменьшается с неповиновением. Эй, мис ар, иманыр зэрыхэхъуэр, зэрыхэщӏ. Э, иманыр зэрыхэхъуэр, зэрыхэщӏ. Ар أهل السنة والجماعة я акъидэм щыщ. Жеӏэ. Дауэ зэрыхэхъуэр? Хэхъуэр сыт? Гум илъыра? Хьэмэрэ сыт? Дауэ феплъырэ? Иманыр тӏу-щыуэ зэхэлъа? Хэхъуэр сыт? Гум илъыра? Щыри зэгъусэ къапщыщтмэ, ара? Хэхъуэр лэжьыгъэхьэра? Ара? Лэжьыгъэ нэхъыбэ мэхъу, нэхъ мащӏэ мэхъу. Ара? Лэжьыгъэ хэхъуэмэ, иманри хэхъуа. Абы щытмэ щыщ зы жыдаӏэ. Ар фыгупсысэрэ? Гъащӏэм зыхэдмыха гуэрхэр жеӏэ жыпӏэу. А лэжьыгъэхэр гум илъыр нэгъуэщӏ хьэдисщ, Алыхьым щхьэкӏэ имыщӏу щытмэ, Дэ жыдори лэжьыгъэр иман жыдаӏэ. Аращи, лэжьыгъэр хэхъуэмэ, иманри хохъуэ. Иманыр лэжьыгъэм хегъахъуэ. Псори зы зыхьэ, псори зыкӏэрыщӏа. Фэ абы фримыгъэшынэ. طيب. Хохъуэ икӏи хощӏ жаӏэ. Дэнэ ар къызэраха? Сыт къызыхаха? Щыӏэщ Къурӏэн аят щыӏэ, хьэдис щыӏэщ. Къеджэт аятым. Абы и дэлил хэтыр. Истинно. А, аятым нэсым, а? Аятым хыхьэм. Нтӏэ мыбыр япэ ищри жиӏащ. طيب. Аят итыххэ си гугъэм уеблэмэ абы теухуауэ дыдей. Ара? Тхылъым иттым. Хэхъуэ хэщӏым теухуауэ. Когда читают им его знамения, они увеличивают в них веру. Ит, а? Нтӏэ ар дэнэ къыздрихар абы? Мыбы иткъым ар мыстым. Зэпкърихыжура ар? Езым хэту жиӏэура? Езым хэтыну иӏэм ар. طيب, сытым икӏи ам иужькӏэ здыхэтыр. Иманыр хэхъуэмрэ хэщӏымрэ теухуауэ Къурӏэным дыхэплъэжу щытмэ, Аль-Анфал сурэм етӏуанэрей аятым деплъу щытмэ, къегъэлъагъуэ ар. Къеджэт аятым. Истинно верующие только те, сердца которых страшатся, когда поминают Аллаха в их присутствии, полные благочестия. А когда читается им его знамения, они увеличивают в них веру и полагаются на своего Господа. Э, къыхэщ абдежым дей. Я иманыр хохъуэ жиӏэу. Ауэ абы хегъахъуэ, Аллахьым и аятым щыщ гуэр щыхуеджэхэм и дей, я иманыр хохъуэ. طيب. Акӏэ, иджыри икӏи зы аят. Аль-Фатх сурэм щыщу. Итӏэ, Аль-Фатх сурэм «Инна фатахна лака фатхан мубина» жиӏэм, еплӏанэ аятым феплъыжын абы хэтщ. Иман ебгъэдэлъым иджыри икӏи иман къыхэхъуэнущ жиӏэу. Е къыхохъуэ жиӏэу. Нэгъуэщӏ дэлилхэри щыӏэ. Тӏэйб. Нтӏэ иманыр зэрыхэщӏым сыт и дэлилыр? Ар зэрыхэхъуэра? А? Сыт и дэлилыр? Къыхуэхьэну дэлил иманыр зэрыхэщӏым теухуауэ? Хуэдэ хьэдис? А? Абы хэщӏу къигъэлъагъуэрэ? Абы имыӏэххэу къигъэлъагъуэ? А? Къигъэлъагъуэракъым, къикӏращ жыхуэӏэр. Ауэ абы къыхэщкъым ар. Дэлил абы и дэлилыр мыр дыдэ арам, аятхьэра. А? Щыхэхъуэкӏэ ар хэзыгъэхъуар щыщымыӏэжым и дей хэщӏыжыну ар. А? Ар хэзыгъэхъуар щыщымыӏэжым и дей хэщӏыжыну. Къывгурыӏуа? Аращи, зэрыхэщӏым и дэлилыр зэрыхэхъуэм и дэлил дыдэра. Къывгурыӏуа? Мис ар къывгурыӏуэну щхьэ жыпӏэу жызыӏа щыӏэ, иманыр зэрыхэщӏым дэлил иӏэкъым, жаӏэу. Сыт щхьэ? Къурӏэным къыщыкӏуар хэхъуэу, жаӏэ, хэщӏым теухуауэ зыри къэкӏуакъым, жаӏэ. Ауэ нэхъ захуэ, нэхъ пэжыр щыхэхъуэкӏэ хощӏ. Ар хэзыгъэщӏын щхьэусыгъуэ щыщыӏэм и дей. Мусульманхэм яхэтщ нэхъ сильный, нэхъ слабый, ауэ тӏумкӏи слабый. Абы ананрэ слабый нэхъ нэхъ сильно жиӏэу къригъэкӏыу ар перевод ауэ нэхъ иман Ар дэнэ здитыр? Къызэрыкӏуэм елъыта. Ауэ аят хьэдиси щыӏэ. Къурӏэным ар къызэрыкӏуэ псалъэхэм елъыта зэрыжиӏэр. Переводым, перевод щащӏым и дей смысловой перевод ящӏри ущагъауэ. Езыхэм къагурыӏуа гуэркӏэ зэрадзэкӏри ужей пхуэщӏыж, ужей къыбгурыӏуэжым и пэжыпӏэр. Ар къэгъуэтыж къытхуэхьи Тхьэм жиӏэмэ зыдеплъыжын. Тӏэйб. Адэкӏэ сыт жиӏэ щӏэныгъэлӏым? Мис апхуэдэу иманыр фӏэщхъуныгъэкӏэ, псалъэкӏэ, лэжьыгъэкӏэ зыхэт пэтрэ, зыхэт пэтрэ, итӏанэкӏи цӏыхум гуэныхь къызэрихьа къудейм папщӏэ, гуэныхьышхуэ зэрилэжьа къудейм папщӏэ джауру къалъытэкъым. Лъагъурэ а илэжьын хуей лэжьыгъэхэм щыщ зыгуэр, ӏэпкълъэпкъым и лэжьыгъэ гуэр, зыгуэркӏэ кӏэрыхуу щытми, зыгуэр къигъанэми, ар къудейм папщӏэкӏэ цӏыхур джауру къалъытэкъым. Къывгурыӏуа? Тӏэйб, къеджэт абы. Несмотря на это, мусульмане не считают неверующими в результате совершения ими ошибок и грехов, как это считают хавариджи. Наоборот, братство по вере остается твердым, несмотря на ошибки. Зэкъуэшыгъэр, динкӏэ узэкъуэшыныр уи зэхуаку къыдонэ, гуэныхь илэжьа пэтрэ уи къуэш муслъымэным. Ар дауэ къызыхахыжар? Ар къызыхахыжар дэлил щыӏэщи ара. Цӏыхум гуэныхь къихьа къудей папщӏэкӏэ, гуэныхьышхуэ илэжьа къудей папщӏэкӏэ, джаур зэрымыхъум теухуауэ. Аращи, псори зэгъусэ пщӏын хуей дэлилхэр, псори зыгурыбгъэӏуэжын хуей. Зы дэлил зы гупыр мис а хъэуариджхэм зэращӏауэ, мис а Къурӏэным узыгъэшынэу, узыгъэгузавэу щыт хэт аятхэр къащтэщ абыжми, къагъэсэбэпа нэуэ адрейхэр ящогъупщэри. Мыдрей мурджиӏхэр, мурджиӏ щыжысӏэм дей мы хьэнэфийхэракъым къизгъэкӏыр. Хьэнэфийхэм ар зыфӏаща жысӏа, именно аркъудейракъым, ауэ щытмэ, хьэнэфийхэм абыкӏэ ауэдэу еджэ. Мурджиӏхэр мыдрей Аллахьым и рахьмэтым ущызыгъэгугъ, Аллахьым и гущӏэгъум ущызыгъэгугъ аятхэм еплъ абыжми, ауэдэу узыгъэгугъэ аятхэр ущызыгъэгугъхэр щыщыӏэкӏэ, Лэжьыгъэ умылэжьми, зыгуэрхэр къэбгъэхъуми, зыгуэрхэр пщӏэми ягъэ кӏынукъым, жари, абыкӏэ кърагъэдэлэхыпа. Къывгурыӏуа? А тӏум я кум дэтыра дэ дызыхуейр. Икӏи езымыгъэлейуэ, икӏи езымыгъэлалэу щытара. Аращи, сыт-тӏэ и дэлилыр цӏыхум гуэныхьышхуэ къихьами, джаур зэрымыхъум? Къеджэт. А кому будет прощено что-нибудь его братом, то следование по обычаю и возмещение ему во благе и выплате денег за пролитие крови. Мыр зытепсэлъыхьыр аль-Къисас жиӏэра. Аль-Къисасыр зыгуэрым зыгуэр къаӏэщӏэукӏа псалъэм хьэтыркӏэ, муслъымэн. Щыуагъэкӏэ. Е хуейуэ. Ауэдэм и дей абы теухуауэ сыт жиӏэр? А къаӏэщӏэукӏами нэмысуи къисасыр уеблэмэ зыгуэр ирищӏащ, е и ӏэ пиудащ, е и нэ кърихуа. Ар къисасым щыщ. Мис абы теухуауэ а сэ къызащӏа дыдэр ефщӏэж жимыӏэу езым, е езыр мыпсэужмэ зейхэм. Ар дыдэр етщӏэжынущ жамыӏэу хуагъэгъуу щытмэ, хуагъэгъумэ, лӏо фщӏэр? Щыхуагъэгъум дей сыт ящӏэр? Мыстыр къраӏых. Дие жыхуаӏэр, уасэ. Е лъы уасэ, ауэдэу жыпӏэ хъуну щытмэ. Е мис а ӏэпкълъэпкъым щыщ игъэкӏуэдам и уас. Абыхэм псоми хуэгъэувауэ щыӏэ. Мыр мыра, мыр мыра жиӏэу диным. Мис ауэдэм и дей мылъкур къезыӏыхыну цӏыхум пхъашагъ хэмылъу, ткӏиягъ хэмылъу дахэу къритыну жреӏэ жар мыдрейм. Мыдрейм икӏи зыхуагъэгъуа цӏыхуми а и къуэшым и ӏуэхум теухуауэ зыхуагъэгъуа цӏыхуми имыгъэгувэу ирыретыж а мылъкур итын хуейр. Къывгурыӏуа? Аятым къыхэтхыну зыхуейр мис а и къуэшым, и къуэшым и хьэкъым теухуауэ къыхуагъэгъуар. Ар иукӏа пэтрэ, е зыгуэр ирищӏа пэтрэ, абы теухуауэ гуэныхьышхуэ къихьа пэтрэ, итӏани и къуэшым жиӏа, и къуэшуи динкӏэ и къуэшура, гуэныхьышхуэ къихьа пэтрэ, итӏаникӏи а къуэшыгъэ, динкӏэ къуэшыгъэр кӏуэдаӏым лъапӏэ. Къывгурыӏуа аятым къызэрыхахар щӏэныгъэлӏхэм? Тӏэйб, ар зы дэлил. Иджыри къеджэт адэкӏэ дэлил. Если бы два отряда из верующих сражались, то примирите их. Если же один будет несправедлив против другого и отказывается принимать мир, то сражайтесь с тем, который несправедлив, пока он не обратится к велению Аллаха. А если он обратится, то примирите их по справедливости и будьте беспристрастны. Ведь Аллах любит беспристрастных. Верующие ведь братья, примиряйте же их обоих ваших братьев. Ари нэхъ гурыӏуэгъуэжтэкъэ? Ауэдиз къэхъуа пэтрэ, зэзэуа пэтрэ нэгъуэщӏрэ зыджи иужьым дей. А? Муслъымэнхэр зэкъуэшщи зэвгъэкӏуж. Ауэрэ? Мо къезэуахэр джаурщи, жиӏэ, джаурщи, ефщӏэнур ефщӏэ, жиӏэ. Атӏэ, муслъымэнхэр зэкъуэшщи зэвгъэкӏуж, жери абы хуокӏуэ псалъэ. Икӏэм дей ар щыжиӏэж. Ар кӏэщӏу. Амырауэ аятыр нэхъ зэпкърытхын жыпӏэу щытмэ, муслъымэнхэм щыщ зы гупитӏ зэщыхьа абы. Ауэдэм и дей зэбгъэкӏужыну яужь ихьэн хуей, ар зэзгъэкӏужыфын цӏыху яужь ихьу зэрагъэкӏужын хуей. Зы гупым а тӏум щыщу зым секӏужынукъым, нэгъуэщӏынукъым, жиӏэу ныкъуакъуэ щӏидзэмэ, къарукӏэ фӏэкӏа пхуэмыгъэувыӏэнумэ, къарукӏэ ягъэувыӏэн хуейщ а ныкъуакъуэ цӏыхур. Алыхьым и унафэм къытехьэжыхукӏэ, мамыр хъужыхукӏэ. Мис апхуэдэу бощӏри, къигъэзэжауэ щытмэ, щӏегъуэжауэ щытмэ, лей зэрамыхьу жи муслъымэнхэм пэжагъ хэлъу а тӏум я ӏуэхур зэхагъэкӏыжын хуейщ. Сэ сщӏэрэ зэхуакум зыгуэр къыдэхъуами, нэгъуэщӏами, зыгуэр яукӏами, сытами икӏи, Алыхьым и унафэм тету лей зэрамыхьу зэфӏагъэкӏын хуейщ. Ахэр зэфӏэкӏа иужькӏэ, ахэм и гугъу ищӏа иужькӏэ Алыхь Тэхьэлам унафэ ещӏ. Муслъымэнхэр зэкъуэшщ, ахэр зэвгъэкӏуж. Муслъымэнхэр зэкъуэшщи, зэвгъэкӏуж. Ауэ, зэзэуа пэтрэ, зэщыхьэжа пэтрэ, муслъымэным уезэуэныр Гуэныхьышхуэ пэтрэ, итӏанэкӏи зэкъуэшхэщи зэвгъэкӏуж. Гурыӏуа? Итӏанэ фи къуэшитӏыр зэвгъэкӏуж жери ауэдэу къызэрыкӏуэ Къурӏэным. Зэкъуэшитӏыр зэвгъэкӏуж. Абы къикӏыр сыт? Тӏу фӏэкӏа щымыхъукӏэ зэбгъэкӏужын щыхуейкӏэ, нэхъыбэр нэхъыбэр зэбгъэкӏужыным ущӏэмыпщӏэхэ жура, нэхъыбэр зэгъэкӏужынми. Къывгурыӏуа? Апхуэдэу фщӏы, Аллахьми фыщышынэ, Аллахьым гущӏэгъу къыфхуищӏыну фыхуеймэ, жери аятыр абыкӏэ еухыж. Гурыӏуэгъуэ зэрара? Адэкӏэ къеджэт-тӏэ. Люди сунны не совсем лишают преступившего закон мусульманина веры, и они не верят, что тот навсегда останется в аду, как это заявляет Мухтазиля. И ар жытӏарэ щӏэныгъэлӏым дэ нэхъ щызэпкърехри أهل السنة والجماعة я лъабжьэхэм щыщщи. Фасикъ цӏыхум иманыр къызэрытрамыхыпэр, иман иӏэкъым зэрыжамыӏэр, жыхьэнэмэм сыт щыгъуи хэтынущ зэрыжамыӏэр, модрей муӏтэзилэхэм зэрыжаӏэм хуэдэу. طيب, иджы ар зэпкърытхын ипэкӏэ аль-фасикъ псалъэр куэдрэ зэхывох, ара? Ауэ къикӏыр сыт? Лӏо къикӏыр? Фиск жиӏэмэ, фиск жиӏэмэ, жыӏэмыдэӏуэныгъэ жиӏэура, умыдэӏуэн жиӏэура. Фасикъыр, жыӏэмыдаӏуэ, яни Аллахьым жиӏам теухуауэ мыдаӏуэ цӏыху жиӏэура, гуэныхьышхуэхэр къэзыхь. Именно гуэныхьышхуэра нэхъ зыхухэхар. Псалъэм и хьэтыркӏэ фадэ ефэн, зинэ щӏэн, дыгъуэн, зэрыхьэрамыр ищӏу, зэрыгуэныхьыр ищӏу, ауэ итӏани зыщӏэрэ ар зылэжьра зи гугъу тщӏыр. Армырамэ, ахэр хьэлэлщ, ахэр ягъэ кӏыну, жиӏэу, ауэдэ жызыӏэ хэт? Ар муслъымэным пхужыӏэну, жиӏэр ищӏэжу щытмэ. طيب. Гуэныхьышхуэр сыт-тӏэ зиӏысыр? Гуэныхьышхуэрэ ӏуэхур гуэныхьышхуэрэ мыгуэныхьышхуэ дауэ къызэрыпщӏэр? Дауэ зэрызэхадзэ гуэныхьышхуэмрэ гуэныхь цӏыкӏумрэ? Хьэдисым гуэныхьышхуэм мыбы хуэдэ тезыр иӏэщ жиӏэу къакӏуэмэ. Тезыр гуэр трилъхьэн хуейщ жиӏэра? Жыхьэнэмэм. Е ахърэткӏэ жыхьэнэмэ къэблэжьынущ жиӏэу. Дунеягъэкӏи тезыр гуэр къытралъхьэнущ жиӏэу. Ара? Нэгъуэщӏ. Нэгъуэщӏ щыщыӏэ гуэныхьышхуэ хиубыдэу. Езы хьэдисхэми щыжеӏэ. Гуэныхьышхуэ, гуэныхьышхуэхэм я нэхъ ин дыдэ мыхьэращ жиӏэу, э? Итӏанэ мыри щӏагъу щӏэныгъэлӏхэм нэлат Аллахьым ирихыу, е бегъымбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм нэлат ирихыу. Аллахьым и нэлатыр къытохуэ мыр зыщӏам жиӏэу. Ауэдэ зыпытхэр гуэныхьышхуэ жаӏэ. Къыгурыӏуа? Гуэныхьышхуэхэм бжыгъэ гуэр иӏэ? Хуэдиз жыпӏэну. А? Хьэдисым сыт хуэдапщэ къыхэхуэрэ? Нэхъ ин дыдэхэр мыхэр. Блы. Блы. Ар блы жауэ. Ар нэхъ ин дыдэхэра? Ибн Аббас щиблми нэсынкӏэ хъун, уеблэ нэхъыбэжу щытынкӏэ хъун жиӏар. Гуэныхьышхуэр. Итӏанэ гуэныхьышхуэр гуэныхьышхуэ хъунуми мыхъунуми гум ӏэджи елъыта пщӏэ. Ара? Лӏо жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Гуэныхь цӏыкӏури, гуэныхь цӏыкӏури гуэныхьышхуэ хъункӏэ хъун жаӏэ, гуэныхьышхуэри гуэныхь цӏыкӏу хъункӏэ хъун жаӏэ. Ар дауэду? Ауэ хьэлэлу ибжу щытмэ, Гуэныхь цӏыкӏур ерыщу илэжьу щытмэ, гуэныхьышхуэ мэхъу жаӏэ. Уэмысакъ емылӏалӏэу илэжьу щытмэ, къытригъэзэжурэ гуэныхьышхуэ мэхъу жаӏэ гуэныхь цӏыкӏур икӏи. Гуэныхьышхуэ гуэныхь цӏыкӏу дауэ зэрыхъур? Имыщӏу пӏащӏэу щӏэн. И гум илъым елъыта жаӏэ. Гуэныхьышхуэ къэзыхьу ар куэду зигу щӏыхьэ щыӏэ, сщӏэрэ, зигу щӏыхьэж щыӏэ. Е Алыхьым зэремыдаӏуэр, мыр сщӏэмэ, Алыхьым и унафэм мыуэду сыфӏэкӏа мэхъу жиӏэу, яни куэду абы игъэгузавэу зылэжь щыӏэ, итӏанэ илэжьу. Мис абыхэм гуэныхь цӏыкӏу ищӏынкӏэ хъун жаӏэ. Ауэ ар абы тепщӏыхьу зыри къэбгъэхъу хъуну. Абы щытмэ ар цӏыхум Алыхьым ещӏэ и ӏуэхур зэрыщытыр. Цӏыху къэскӏэ езым щхьэхуэу и щытыкӏэ гуэрым итщ ар. Къывгурыӏуа? طيب. Мис абы ипкъ иткӏэ тутын ефэнри, лӏо жаӏэ, тутын ефэным гуэныхь цӏыкӏуу къапщу щытмэ, махуэ къэс уефэу щытмэ, е махуэ къэс зыкъомрэ уефэу щытмэ, лӏо къэхъур, абы хуэкӏуэнкӏэ шынагъуэ, абы хуэсакъын хуей. Уеблэмэ ар гуэныхь цӏыкӏуу жытӏэу щытмэ, хьэрэмщ. Жыпӏэу щытмэ, иджыту ар нэхъыбэм ара жаӏэ. Иджыту тутыным теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм къахутам иужьыжкӏэ ар хьэрэм жиӏэжын хуейкъым зыми жаӏэ. Ар мэкру сыт жаӏэу щытар щӏэныгъэлӏхэм абы и ӏуэхур тетыр тэмэму ящӏэтэкъым ара, зыхуишэр ящӏэтэкъым ара. Къывгурыӏуа? Ар ещхьщ мыслым кофе. Кофер абы дыдэу къыщежьам щыгъуэ хьэрэмщ жызыӏэу щыӏащ. Ауэ иужькӏэ ауэдэ щӏыжыпӏын щхьэусыгъуэ хэмылъу къыщащӏэжым щыгъуэ ягъэ кӏынукъым жаӏа. Тутыным мыдреймкӏэ здэкӏуа. Сэ зэчэф хуейщ, нэгъуэщӏ зыгуэр къекӏуэкӏ хъунт, зыгуэр къищӏэ жаӏэ хъунт. Уягъэундэращхъуэ сыт зыгуэр жаӏамэ. Аращи, япэм ятха тхылъхэм урихьэлӏэнкӏэ хъун кофер хьэрэмщ жиӏэу. Да, аращи, мис ара тхылъым итым занщӏэу тепщӏыхь зэрымыхъунур. طيب адэкӏэ. Фасикъыр джаур щытӏэкъым жида. Жыхьэнэмэ мафӏэми къыхэмыкӏыу хэтын щытӏэкъым жида. Муӏтэзилэхэмрэ хъауариджхэмрэ зэрыжаӏэм хуэдэу. Атӏэ сыт жытӏэр? Къеджэт адэкӏэ. Напротив, они верят, что преступивший входит под определение веры, так как Аллах сказал, и освобождайте раба верующего. Эй, атӏэ иман псалъэм хеубыдэ жаӏэ. Иман псалъэм хеубыдэ. Иманыр дэ иман ирикъуа, иман ныкъуэ жаӏэу зэхадз щӏэныгъэлӏхэм. Иман ирикъуам хиубыдэрэ фасикъыр? Хиубыдэ, ауэ сыт зыхиубыдэр? Иман ныкъуэм хеубыдэ. Дауэду мыхъуами ныкъуэми хеубыдэ иманым. А псалъэм къикӏым хеубыдэ. Мис ара абы кърагъэкӏыр, иман бгъэдэлъщ жаӏэм дей. Псалъэм и хьэтыркӏэ Къурӏэным цӏыхум псалъэм и хьэтыркӏэ зихьар жери щыӏэ. Хьукум гуэр жыфха ар. Си анэм Си анэр зэрызихьэрэм хуэдэу уэ узихьэрэмщ, жриӏауэ щытмэ и щхьэгъусэм, абы и кэфарэтыр мыращ, мыращ жери къребжэкӏ, абыхэм щыщ ипэ иту пщылӏ щхьэхуит ищӏыжын жери. Пщылӏыр сыт хуэдэ Къурӏэным къызэрыщыкӏуэмкӏэ муӏмин пщылӏ жи. Иман зыбгъэдэлъ пщылӏ. Абы иманыр сыт хуэдэми жиӏэ, иман бгъэдэлъым. Цӏыкӏуми, инми, ныкъуэми, ирикъуами. Мис абы къыхэха щӏэныгъэлӏхэм а сыт хуэдэми зы иман гуэр бгъэдэлъу щытмэ, ар утӏыпщыж хъунущ ари. Ар иутӏыпщыжауэ щытмэ, кэфарэтыр игъэзэщӏа мэхъу, жаӏэ. Мис апхуэдэу утӏыпщауэ псалъэр къызэрыкӏуам къокӏ, жаӏэ, иманыр иман нэгъэсаи зэрыщыӏэр, иман ныкъуи зэрыщыӏэр, абы нэмысу. Къывгурыӏуа? Абы и закъуэкъым, а зихьарым и закъуэкъым, а цӏыху къызыӏэщӏэукӏами и кэфарэтхэм щыщщ а пщылӏ иутӏыпщыжын. Ара? طيب. Къеджэт адэкӏэ. Он не входит под определение абсолютной веры, так как Аллах Возвышенный сказал, истинно верующие только те, сердца которых страшатся, когда поминают Аллаха в их присутствии. Нэгъуэщӏ иман щыӏэщ да, иман ирикъуа. Мис а иман ирикъуам теухуауэ фасикъыр хыхьэкъым абы. Ауэдэ иман бгъэдэлъкъым абы. Аращи, фасикъым иман ирикъуа бгъэдэлъ жытӏэ хъуну. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, иман ирикъуа зыбгъэдэлъыр мис мыхьэращ жери къребжэкӏ. Сыт хуэдэхьэрэ? Муслъымэн муӏминхэр жи, муӏмин пэжхэр ахэр Аллахь Тэхьэлам и цӏэр зэхахмэ, я гур кӏэзызу щытхэращ, зигу кӏэзызхэращ, зигу шынаращ. Къурӏэным щыщ аят гуэр зэхахмэ, Зи иманхэр хэхъуэращ. Мис ара муӏмин ирикъуар. Фасикъым ауэдэ хэлъым. Аращи, ар ауэдэщ. Хужыпӏэну ухуиттым. Ар дыкъеджа ипэкӏи. طيب. Ауэдэ иманым фасикъыр зэрыхимыубыдэм и дэлил зыгуэру къехь хьэдису. Ара? Къеджэт. Прелюбодей лишается веры, когда совершает прелюбодействие. Вор лишается веры, когда крадет. Пьяница лишает веры, когда он пьет. И любой, кто выставляет на показ, чтобы привлечь внимание людских глаз, лишается веры. Жиӏэ цӏыхум зинэ щищӏэм и дей, а зинэ щищӏэм дей муӏмину иман бгъэдэлъу зинэ ищӏэкъым жи абы. Зыгуэр къыщидыгъуэм и дей, а къыщидыгъуэм и дей иман бгъэдэлъу къидыгъуэм. Фадэ щефэм и дей, щефэм и дей иман бгъэдэлъу ефэм. Пщӏэ гуэр зиӏэ цӏыхум мыхьэнэ гуэр зрат гуэр зыгуэрым къыщытрихым и дей, иман бгъэдэлъу ищӏэкъым жи ар. Зэхэфха ауэдэ хьэдис. Абы къикӏыр сыт? Сыт хуэдэ иман абы зи гугъу ищӏыр? Иман нэгъэса, иман ирикъуа. Зыбгъэдэлъ цӏыхум ауэдэ ищӏэнукъым жиӏэура? Мис ара зи гугъу ищӏыр. Ауэдэ иман бгъэдэлъкъым жиӏэура мис ар зыщӏэхэр. Дыгъуэ цӏыхум, фадэ ефэм, зинэ зыщӏэм иман нэгъэса бгъэдэлътэмэ ищӏэнутэкъым жиӏэура? Щищӏэм и дей ауэдэ нэгъэса бгъэдэлъыххэкъым жиӏэура абы. Къыгурыӏуа? Арамэ, иман бгъэдэмылъыххэура? Къыгурыӏуа? Иман бгъэдэмылъыххэура? Иужь дыдэм жиӏар, мис а цӏыхум пщӏэ зыхуащӏу, цӏыхухэр къеплъу, къеплъ пэтрэ, я нэр къижу къеплъ пэтрэ, итӏани зыгуэрым зыгуэр къытрихыу щытмэ, абы иман бгъэдэлъкъым щӏыжиӏэр муслъымэныр, муслъымэныр укӏытэхщ езы. Мыукӏытэщ, ар хьэлу хэлъщ. Муӏминыр укӏытэхщ. Мор зыщӏэр укӏытэр имыщӏэжра зис. А муслъымэным, муӏминым я хьэл нэхъыфӏ дыдэу хэлъыр хэмылъра. Абы къытрихмэ, жиӏэркъым. Ара жытӏэ къытрихмэ. Абы жиӏэркъым. Что жиӏэр-тӏэ? Кто выставляется на показ, чтобы привлечь внимание людских глаз, лишается веры. Да тэмэмым ар. Зэхъуэкӏыжыну я? Иманыр нэхъ мащӏэ хъуну хуейуэ щытщ бэ. Дауэ къызгурыӏуакъым упщӏэр? Е, нетӏэ зэрызбгъэдыхам хуэдэу зэрыщытыр. Цӏыхум и гум илъым елъыта. Ауэ дэ аракъым дызыхуейр, дэ дызыхуейр иман къыбгъэдэнэххэрэ, хьэмэ къыбгъэдэмынэххэрэ. Мис ара дызыхуейр. Къыбгъэдэнэрэ иман? Къыбгъэдэмынэр сыт? Иман нэгъэсара, иман ирикъуара къыбгъэдэмынэр, армыхъуамэ къыбгъэдонэ. طيب. Ара Тхьэм жиӏэу щытмэ, иджы дыдэм сыт жиӏэжыр щӏэныгъэлӏым? И говорится, он верующий с неполной верой, или он верующий по его вере и преступивший по его греху. Поэтому его вере не дается определение абсолютной и не лишается он ее полностью. Сыт жытӏэр? Иман бгъэдэлъ жыдоӏэ, ауэ иманыр ныкъуэ. Иманыр зы, модрей гуэныхь илэжьар нэгъуэщӏ жыдоӏэ. Гуэныхь илэжьам папщӏэ иманыр къытетхым е фӏэдгъэкӏуэдым, е а гуэныхьымкӏэ модрей иманыр къитхум. Мыр щихьакӏэ мыдрейр къикӏынущ, кърихунущ жытӏэ. Атӏэ, иманыр ныкъуэ жыдоӏэ. Иман бгъэдэлъымкӏэ муӏминщ жыдоӏэ. Мыдрей гуэныхьышхуэ илэжьам теухуауэ фасикъ жыдоӏэ. Фасикъ пэтрэ джаур. Фасикъыр джауру къызыщыхъу щыӏэ. Фасикъ жаӏамэ джауру къыгурыӏуэу. Фасикъыр джаурукъым жиӏэу, джаурщ жиӏэу. Фасикъыр джауру. Дин щӏэныгъэлӏхэм джауру къагъэсэбэпкъым ар. Къыбгурыӏуа? Абы къызэрагъэсэбэпым хуэдэу дэри къызэрыдгъэсэбэпын хуейр, дэ дызэрыхуейм хуэдэу. Аращи, фасикъым а цӏэм къикӏ дыдэр иман нэгъэсар бгъэдэлъу жытӏэ, ауэ итӏаникӏи а цӏэр къытетхыпэ, жери абы иуха щӏэныгъэлӏым и псалъэ. Курыгъэ дэрсыр. Аращ Алыхьым жиӏэу щыщмэ. Мы хьэдисыр, а хьэдисым нэгъуэщӏ гуэру гуэр Жаӏат. Муслъымэным и мис а гуэныхь щиубыдес, иманыр къыщыувэу. Щыӏэщ апхуэдэ хьэдис. А моментым дэ дунейм ехыжмэ, жиӏащ езым де, иман щхьэщыкӏа дунейм ехыжри. Дахэт ар жызыӏэ. Ауэдэ жыпӏэ хъуну? Ауэ абы иман щхьэщыкӏыр, иманым фӏэкӏуэдыпура? Атӏэ иманым къикӏыр зыхищӏэжкъым жиӏэура? Шей къапщтэу щытмэ, цӏыхум гуэныхь къыщихьым и дей Алыхьыр, Алыхьым и инагъыр, Алыхьым и зэфӏэкӏыр, абы и гьэзабыр, и къарур зыхищӏэтэмэ, зыми гуэныхь къахьынутэкъым. Зыми гуэныхь къахьынутэкъым, ауэ ар щащыгъупщэри гуэныхь къахь. Мори ара, и гуэныхьыр нэхъ иныра. Ар цӏыхум дауэ зэрыжиӏэнур ар? Ауэдэу щыту лӏауэ щытмэ, иманыншэу лӏащ. Дэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаам я лъабжьэ нэхъ инхэм щыщ жытӏэри иджыри къэс тетщӏыхьар, гуэныхьышхуэ къихьами, диным икӏкъым жытӏа. Ар ара, ауэ мыкӏэ бгъэлалэ хъунукъым ӏуэхур. А лэжьыгъэхэм я ӏуэхур. Гуэныхьышхуэ къихьми, муслъымэныр муслъымэну къонэж, муӏминыр муӏмину къонэж жыпӏэу сэ Е нэмэз имыщӏми, нэгъуэщӏми мэхъу жыпӏэу. Ауэ апхуэдэу жаӏакъым. А хьэнэфийхэми жаӏакъым, мыдрей щӏэныгъэлӏ нэхъыбэ нэхъыбэхэми жаӏакъым. Атӏэ псори зыкӏэрыщӏа жаӏэ, псори зэпыщӏа. Ауэ зыгуэркӏэ зыгуэр къэхъуу щытмэ, мыдрейм нэбгъэскъым жиӏэура. Особенно а нэмэзра нэхъ теухуауэ зэтемыхуэныгъэ къыщӏэхъуар. Нэмэз зымыщӏыххэр е нэмэз зэзэмызэ ищӏу, зэзэмызэ имыщӏу щыт цӏыхур джаур, джауру жыпӏэ хъуну жыхуаӏам теухуауэ. Нэхъыбэ щӏэныгъэлӏыр зытетыр, нэхъыбэ дыдэу щыӏэ щӏэныгъэлӏыр зытетыр цӏыхум и гъащӏэм къриубыдэу нэмэз зэи имыщӏыхыу, е джума имыщӏу, е гьид имыщӏу, е жэназы имыщӏу, зэи ауэдэ хэмытыхыу щытмэ, мис ар джаурщ жаӏэ. Ауэ зэзэмызэ зэзэмызэ ищӏу щытмэ, ар джаурщ жыпӏэ хъуну. Сытми, мис а Джаур нэмэз зымыщӏыр джаурщ жызыӏахэми, мис ахэм я нэхъыбэм мыуэду зэрыжаӏэр. Абы тӏэкӏу хуэсакъын хуей, цӏыхум нэмэз имыщӏмэ джаурщ жызыӏэу, ар нэхъыбэ щӏэныгъэлӏым я еплъыкӏэу жызыӏэ щыӏэ, я еплъыкӏэ щыӏэм, атӏэ нэмэз зы, тӏу, зыщэрей уахъты зыбжанэ къигъэнами абы щхьэ джаур хъуӏым жаӏэ, джаур щыхъур. Щыщ зэи имыщӏу щытмэ. Ауэдэр муӏминщ пхужыӏэххэнукъым жаӏэ а нэмэзым теухуауэ ахэр жызыӏэ. Ауэ мыдкӏэ нэгъуэщӏ гупи щыӏэ нэмэзым, нэмэзыр лэжьыгъэуращи, лэжьыгъэ къудейм папщӏэкӏэ цӏыхур джауру къэплъытэ хъунукъым жызыӏэ. Нтӏэ, хъунущ ар. Нтӏэ, ауэдэ зэи зымыщӏам мис джаур щхьэ жаӏэ мис ауэдэ нэхъыбэ щӏэныгъэлӏхэм зэи игъащӏэм нэмэз зымыщӏам. Нэхъыбэ щӏэныгъэлӏ жыхуэсӏэр а гуп, гупитӏу зэхыдодзри. Ауэдэ цӏыхум дей жэназым бгъэувэ хъунукъым, ара? Е, аращ, иджы джаурым жэназы тепщӏэ хъуну. Ауэ жызори ауэдэ цӏыху ар пцӏыхун хуей фӏыуэ. Ауэдэ унафэ гуэр тепщӏэн папщӏэкӏэ фӏыуэ пцӏыхун хуей. Ар зы, итӏанэ ар а гупым, а гупитӏ зэхэдзам щыщ зы гупым я нэхъыбэ жызауэра, мыдрей гупри щыщыӏэкӏэ, мыдрей гупри щыщыӏэкӏэ, мара зэрыщытын жыпӏэу, зэрыкъэбэрдейуэ а фэтуэр къэбутӏыпщхьэ хъунукъым, атӏэ уэ езым, уэ езым сэ сигукӏэ уигукӏэ уи фӏэщ ухъуну хуитщ, зэщ абы теухуауэ нэгъуэщӏ гуэр къэбгъэдэӏуэну хуитщ, ауэ Ауэ уи еплъыкӏэм къытемыхуэр бгъэкъуэншэнуми ухуиткъым, ара? Зэи имыщӏа жыхуиӏэм, нобэ къыздэсым имыщӏа жиӏэура, хьэмэрэ псэухукӏэ зэи имыщӏа? Игъащӏэм, зэ игъащӏэм къриубыдэу зэи икӏи нэмэз зымыщӏу. Абы теухуауэ къызыфӏэмыӏуэхухэм. Цӏыхур мылӏауэ иджырикӏи. дяпэкӏэ ищӏыну есту щытмэ, и ӏуэхум ихъуэжынущ абы, ауэ нобэ къыздэсым и ӏуэхум тещӏыхьауэ жыпӏэу хьэмэрэ. Ауэдэ лӏамэ, дунейм ехыжамэ, е мылӏауэ щытми, ауэдэу щыту щытмэ, ар аращ къапщтэу щытмэ. Ар аращ, ауэ жызори ар теорие къудейуэрэ мыдрей зыгуэрым ар тебгъэпсэныр, ар нэгъуэщӏщ жытӏэмэ. Нтӏэ, нэмэз ищӏрэ хыфӏэздзэжыпауэ щытмэ, абы щхьэкӏэ сыт джаур хъуа? Ари абы ещхьщ, дауэ, мис а нэмэзыр зэримыщӏым щхьа джаур хъурэ мыхъурэ жыхуиӏам абы ипкъ итура абыкӏи. Щӏыхыфӏидзэжар сыт? Мыдрей гуп щӏэныгъэлӏым цӏыхум нэмэзыр щхьэхынагъэм къыхихыу зыщэрэ? Е ди ныбжьыр нэсмэ тщӏынщ жаӏэм, мис ауэдэ жызыӏэхэм, ауэдэр джауру къэплъытэ хъунукъым жаӏэ. Ар абы ауэдэу хыфӏидзэжауэ щытмэ, ари аращ. Иджы ар фӏыуэ умыцӏыхуу щытамэ, абы джэназэ нэмэзыр тепщӏэну, хьэмэ томыщӏэну? Фӏыуэ пцӏыхуу щытамэ, фӏыуэ пцӏыхуу щытамэ, именно абы хуэмысакъыу. Уеблэмэ псоми щӏэныгъэлӏхэм здыжаӏэ псалъэу нэмэз, нэмэз щӏэпщӏыхэни щыӏэ. Мыхьэнэ иӏэкъым абы жиӏэу мис а нэмэзыр мис ауэдэу ӏумпэм зыщӏ цӏыхуу щыту щытмэ, Ауэдэу пцӏыхуу щытмэ, томыщӏэ абы жэназы. Ауэдэу умыцӏыхуу щытмэ, ауэдэ гуэр жиӏауэ, ищӏауэ зэхыумыхауэ щытмэ, умыцӏыхумэ, ар муслъымэну щытура нэгъуэщӏ къэпцӏыхухукӏэ, нэгъуэщӏ къэпщӏэхукӏэ. Угурыӏуа? Аращ Тхьэм жиӏэр. Иманым исым теухуауэ джабритэмрэ мурджитэмрэ Сытхэмрэ сытхэмрэ жыпӏа? Джабриемрэ мурджиемрэ. Джабрием ауэ сытми цӏыхун къудейра ша Аллахьыр. Аллахьыр зэрыщыӏэр. Аллахьыр е Аллахьыр уи фӏэщ хъун къудейра гукӏэ. Мурджиӏэхэм гукӏи уи фӏэщ хъун, бзэгукӏи жыпӏэн жаӏэ. Ара? Дэрсхам Алыхьым деж щыӏэ къэдрымкӏэ уарэзынущ, итӏанэ ауэ къыщыхъуам деж ӏей къэхъуамэ умыарэзыну. Ар мис а къэдрымрэ къидаӏымрэ. Дэ, тӏэкӏу ещхь. Абы ещхь. Абыкӏэ жызыӏэну зыхуейр Алыхьым зыгуэр къыщигъэщӏакӏэ, щыӏэу дунейм тету зэщэрэ щищӏакӏэ, абы зыгуэр хэлъщ дунейращ губзыгъагъэ гуэр. Ар делагъэщ, ар ӏеягъэщ жыпӏэу мис ар бгъэӏэпхъуэ хъуну. Мис ара узыхуэсакъын, абыкӏэ уарэзын хуей. Ауэ мыткӏэ къэхъу махуэ къэс къэхъу ӏуэхум теухуауэ, ар къэхъум теухуа. Мыхъумыщӏэр мыхъумыщӏэщи, мыхъумыщӏэмкӏэ уарэзы хъуну. Абы щытмэ, Алыхьым и ухыныгъэр щхьэусыгъуэ пщӏы хъунукъым жаӏэ гуэныхь цӏыхум къихьыным. Хуищӏ хъуну. Атӏэ абы уебэнын хуей, аращ диныр зытещӏыхьыжар икӏи. Цӏыхухэм фӏы ебгъащӏэ, ӏей евмыгъащӏэ жиӏэ. Сэлам теухуауэ зэхэсхати. Упщӏэ цӏыкӏум щхьэкӏэ цӏыху цӏыкӏу къэлъыхъуэ жиӏащ имам Малик. Сэламыр къаӏуэтэж жиӏа сэламыр икӏэ ирахыу щытауэ, Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам и зэманым щыгъуэ. Итӏанэ сэлам зэрихын щӏыкӏэм теухуауэ, уи щхьэр моду пщӏыныр ар журтхэм ящӏу щытауэ е уи ӏэр къэпӏэтыныр, е жыжьэу щытмэ хъунущ, жаӏэ, табуишат ящӏ, ар дауэ зэрыщытыр? Сэлам зэрыщытын хуейр. ӏитӏкӏэ бубыдыну сщӏэкъым сэ ауэдэу жиӏэрэ. Къаӏуэтэжым икӏи ауэдэу. Къамыӏуэтэж щхьэкӏэ къаӏуэтэжым зыгуэркӏэ еныкъуэкъуэрэ. Мис ара ӏуэхур. Сэлам тыныр езыр къапщтэмэ, гьибадэту щыткъым, абы зыгуэр хэплъхьэ мыхъуну. Гьибадэт къабзэу зэ нэмэз зытхьэм хуэдэу зыри хэплъхьи хэпхи мыхъуну щыткъым. Атӏэ а щыӏэм зыгуэр щӏебгъэгъумэ, нэхъыфӏыж хъууэ щытмэ, лӏо абы щыбубыдым. Уи щхьэр пщӏыныр жыжьэу щытым жыпӏэра? Зэхэсхам хуэдэу, жыжьэу щытмэ, зэхыумыхмэ. Уи ӏэ къэпӏэт хъуну жаӏэу зэхэсха. А уи щхьэ пщӏыныр журтхьэр журтхьэр яӏэу щытащ, я И щхьэ щӏищӏым теухуауэ къуищӏын, цӏыхум сэлам и ӏэр щиубыдкӏэ и щхьэри ищӏу щытмэ, хуэмейуэ ищӏынкӏэ хъун, къапщтэу щытмэ, ар езыр-езырукӏэ и щхьэр лэжьэнкӏэ хъун. Ауэ а хьэдисхэм къыхэщыр сэ зэрысщӏэмкӏэ, сигу къызэрыкӏыжымкӏэ, а муслъымэн сэлам зэхыкӏэр къомыгъэсэбэпыхыу, жумыӏэхыу, ӏэкӏэ зэфӏэбгъэкӏыныращ мыуэду ӏэ пщӏыуэ. Уеблэмэ зыгуэрым иригъэщхьу махъшэм и кӏэм, махъшэм и кӏэм хуэдэу фи ӏэхэр зэвмыдзэ, зэвмыдзэ, жери. Апхуэдэ гуэри щыӏэ. Мис апхуэдэу муслъымэн сэлам зэхыкӏэр къэбгъанэу, ӏэкӏэ мыуэду пщӏыурэ уежьэж. Аллахьым нэхъ ещӏэ, деплъыжын абы, Аллахьым жиӏэмэ нэхъ зэхэхауэ.